Para este experimento vamos a utilizar una botella de agua, la que uso yo es de 1,5 litros, un mechero o unas cerillas, algo para generar fuego y un trozo de papel. Lo primero que hay que hacer es hacerle un agujero a la botella y enrollar el papel. El papel lo dejaremos lo más apretado posible y lo meteremos en la botella. Una vez que lo tenemos colocado de esta forma, encenderemos un fuego para quemar el papel en un extremo. Después de esto deberíamos de ver cómo en el extremo situado dentro de la botella el humo va hacia abajo. Esto se debe a que el humo no es un simple gas, sino que es un coloide. Un coloide es un gas con partículas en suspensión. En condiciones normales, estas partículas en suspensión se ven impulsadas hacia arriba porque las empuja el aire caliente que sube desde abajo, aire caliente que genera el fuego. Pero en este caso, el extremo del papel que está dentro de la botella no está en contacto con este fuego, porque las partículas en suspensión no son impulsadas por ninguna corriente de aire caliente y por eso van hacia abajo.